sín brata gaman. Ég veit ekki hvað ég á að gera. Ég vil ekki tala svona hægt alltaf. Ætli maður geti ekki hraða röddinni upp aðeins betur. Má ég sjá, Jú, þú þetta er ekkert smá skrítið. Þið tala bara eins og kanna. Þið tala allt og hratt. Það gengur þú eiginlega ekki og það myndir þú eiginlega bara enginn skynja mig þannig. Þannig að það er líka besti að ég reyni bara að tala á eðlilegum hraða. Svona, Svona. Já, nú er bara fyrir þessu. Þetta er nefnilega sko heim og sjónvarpis, hann er ótrúlegur. Hann getur látið mann bara tala hratt eins og svona. Komið sæla bóttir, þetta er ákvæmur og algjör sveppið. Það er gaman að vera með. Já. Eða rosalega djúft eins og svona. Svakalega er í djúbrata, það orfa væri nóg. Svona, þetta var gott. Hey. Svona getur maður bara skipt bara djúbrataður og alls konar svoleiðis. En svo er líka daldið skemmtilegt að sýna, eins og bara það, eða sýna ykkur hluti aftur á bak. Nú ætla ég að fara...